gospod Pliberšek. O, Luka. Kako? Dobar. Luka, daj kepca. Prosim? Daj kepca. Okej. Ja. Kornet. O, huda, lepa, lepa. To mi je cene pokazal. Cool. Ja, sodelavc. Ja, na ložišču. Ja. Cool. Luka, Ja. daj kepca. Spet? Ja. Snežak. Ja, Dobro, lega Snežak. dobro je, ja. Ja. Sam korenje mu manjka. Luka, Ja. daj kepca. Bum, pomfri. O, Kaj ja. Dobro je, dobro. Dobro, ja. Daj kepco. Prosim. Dajte kepco. Puf, lizika. Opala! Jaz se vidim, gospod Pliberšek.